Login sini Sal Boram Genang Rom Tepur Mabo sini Twf Rokno Belaikhe Logi ini ni Pandawo Jo tuno no kopok na mucungu je mansak seng kopok kha khiaba kha duma bai sana ni nago jeng sar songno madam songno kopok khano jo tuno jeng kok sana ni jora dui mangala aboni bakre puilawa no nakarsano Tibo bukuk sang pajak takut sang pajak tonggo berokno kabai langsogo. Ini TWF ni bising ni kamani foundation de. O foundation de ni bising ke jeng wan chuk laika. Ini MLA 13 jana manman bagi jeng belai ke kuci. O 13 jana MLA no jeng felicitation binan bagi nai o program ni bising ke jeng narak laika. Ini o bising ni kamani foundation dewo chini semai obonong nai o semai ka jeng bubagrano yakargla bubagrani logino tongnai hate dofani samung khanen khlainani thangtani jeng kuno dino unchurugla tei grata triplalen engkhaba next generation ni baga andolon khlainani thangtani jeng ek kodom khano unchruya jeng samung tangai thanan andolon japi klainai obongkha buri rongni samung obo semai tai TWF ni semai obonong nai jeng TWF ro kuno dino unchruya hambai tini ke o thayo simida palaijagai tong tini to jeng chini 44 ta block tongo jeng block ko RDS nirdesh rijak jottono noro pala laidi o bisingni kamani foundation deno pala laidi kek ramani bisingtei enkhaba oro noro hospital fan foltol bagmani bisingtei khlai noro pala laidi hini na jeng salaijak engkai sapai obijani bisingtei kai pala laidi hini sajak jeng sikangobo palaipur omahaikan palayo bisau palaipubo tabu ko noro omahaikan palai hini na jeng salaijak palai tonglayo joto block no omahaikan pala lai kalayo tini hingga ka central committee pe pala lai jagai to